akusiko mnanzi bo. Ujayiva kwebhinqa ngiyakufuna thina masibone imali siyayishu. Lapho siphuma khona akusiko mnanzi bo. Ujayiva kwebhinqa ngiyakufuna thina masibone imali siyayishu. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami yeah. Muva lami hlengetela nyembeti. Tang suka kuna bekubuhlungu kumati masilala ngendlala. Bomakhelwane nabasihleka avele kuna kubuhlungu. Ngakuthathala ndelami lecula nami ngifuna imali. Sebula betri kwendo nami numbamba yude kulindaba. Ngikwalike limanjaro mali tumejaza wethu piye bilone. Sebafuna lusito lakimi vele ngimumabuya. Kona bekulukhuni bathi ngikushila. Lapho siphuma khona akusiko mnanzi bo. Ujayiva kwebhinqa ngiyakufuna thina masibone imali siyayishu. Lapho siphuma khona akusiko mnanzi bo. Ujayiva kwebhinqa ngiyakufuna thina masibone imali siyayishu. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami. Muva lami yeah, muva lami yeah. Sekusile ngempela mshana vuka sijabule emuva la sibuya khona bekude kujabula liqiniso nawe ubungalijabulela ilanga ngelanga ihlupheko beyakha buve kithi noma besihlupheka kodwa ugogo bekasiphekela emuva la ngibuya khona imbuya nginukela mshana ngibambeni sekanyukela ihlupheko beseyifana nesiphambano sekukhuleka bengithi laba mshaba sikhala sikhalela impumelelo bengihamba juba beyobona phambili kusho bona bomakhelwane phambilini bona siyada intsandzano lehle ngimakhothwa kunina kodwa kusine thine sabulala inyoko nonina phambilini usho bona bomakhelwane ngilalele mshana ngisakhuluma ngogogo lowasinzisa kulona mhlaba lamamba mbiteni mbuteni ngimntwana sohamba ngeGD6 umakhelwane ucela ulift umakhelwane bongaphika bekalikhola nami bengimkhola nebazalwane bebemkhola ukuthi uyakhola empeleni la ngichamuka khona lalela mshana.